Ob tug no mas yog noob txho na. Yuav txav deb zog na. Txav deb zog. Yuav mas lauj zog xwb. Pauv xeem ne, pauv xeem ne. Tam sim no tau mus tsev. Tas kawg zoo no li los. Tiab peb. Txav cov nyuam. Kiag. Kiag. Tiag tiag ntawd no. Pauv xeem mas tos tau yeej tes yeej tes na yog. Ib yam kiag xwb, ib yam kiag xwb. Ib teg mus yog tib sub yuav txog tod. Ib yam yam kiag xwb. Muaj kiag nyiaj rau ob leeg zam kiag, 50 50 xwb yog. Ob niag txog tim muab kiab npias coj los ntawd ob niag yeej zam tau. Ib kiab npias ces ib leeg 100 ntau mas.